Dobry dzień, KSZB Fest jest skończony. Jakby tak zbierno podsumować te wszystkie dni KSZB Festu, a tych dni było 3, to bym rzekł takim styrokaszepskim określeniem wiksa sztos. Serio, bo było na co popatrzeć, było czemu sa przezrzec, zerać, posłuchać, no bo to przede wszystkim była taka muzyczna impreza. Dobry taki przezyrk kaszepści muzyci, może nie w tym wszystkim, w całej okazałosce, w tym wszystkim, co ta muzyka ma do zabudowani, ale na gwest to nie było tak, że blues, folklor, czy z czym by to parłancił ta kaszepską muzykę, czy kaszepści festiwale. Chłec folkloru tyś było dość steli, bardzo wiele folkloru i myślę, że nawet większość to był folklor. I chciałbym od tego folkloru zacząć. No bo tak po prawdzie do tego folkloru narzesiwało bardzo wiele występów. Chyba jedurny występ, ja ci tak często od folkloru od cinu, to wiera Demuere, które grały tam pierwszego dnia, no bo drugiego dnia to nawet jak był Dawid Zły, no to on tam miał jedna frańtówka, co tam szło cinda, cinda, cinda do kaszepskiej kapela gry. Jo, tak tej folklor też był. Od tego folkloru to tak drangłe sałetcy ledzą. Jo, ale łeglowo ja chcę rzec, że nawet jeżeli chodzą o te karna piesnie i tuńca, ja to lubię, te karna piesnie i tuńca, tym bardziej jak one rozumieją dobrze się zaprezentować, bo to jest różnica, to nie jest tak, że to jest wszystko to samo. No bo czasem to się zrzyna taci karno i to karno, no tak, jakąś tam robi robotę, jakąś tam tańce, jakąś to tam je widzę, że co spróbują, że jakoś tam techniczne to jest pewne, ale tak w tym nie ma ani żadnej takiej szmaci, nic ciekawego w tym nie ma. Ale to dało chile takich karnów, co po prawdzie to spokazałe i oby chcę wspomnieć z Chłecbełe kaszepściem karnie piesnie i tuńca ze Srakłejców, które wystąpiły pierwszego dnia, tyłem je zaskłeknęła choreografii. No bo w jednym sztuce to nie wiedzą, czy oni jeszcze kaszepści tuńce tańceją, czy to jakiś, nie wiem, kan, pasodoble, bugi. No zewi to były tuńce i dobrze, że ci knypi te dzyłse dobrze trzymale, bo jakby ja pustele, to by gdzieś tam na wieży kościoła mariackiego wylądowały. Tak to wezdrało. I prawie kiedy te nydzeksi ruche, nydzeksi reche były, to i po prostu tego nie nagrał, bo ja nie był w sztandze oderwać słeciu od tego, bo to po prawdzie robiło wrażenie, to po prawdzie było dobrze umyślone. Potem jem sa pewna łegarną, jak przeszli do tej rebatci suite i to jem nagrał i to jem wrzucił na swój karnul, może łebaczec, weim tej rebatci suite i to było bardzo taki ciekawy, no bo oni zeszli z Tibine, zeszli z Bine no i ta choreografia do tej rebatci suite była taka oryginalna, taka wykryczający peżynka buten tego takiego tradycjowego folkloru, ale było też w tym pewna takiego przedstywku, że widać, że tam chłop wchydy tam na to podwyższeni i tam go łeptyczają tyma rebacima pacenama, pewna tam choreografia z tyma, nie wiem, czy to były chuste, czy blewiunsci, nieważne, ale w każdym razie to było też coś takiego bardziej modernego tuńca. No i to było tak dobrze umyślony. A dredzi karno piesnie i tuńce, co mnie zainteresowało i tak zrobiło na mnie duże wrażenie, to frantówka z Lamberga. Pewnie. Oni też mieli fest taką dobrze przeszykowaną choreografię, ale tu mnie uderzyło coś innego, a to, że oni ta programa mają bardzo dobrze przemyśloną. No bo i samo wykonanie też tego, co oni robią, i wiedzą, że oni sprawiają wrażenie, jakby oni wiedzą, co oni śpiewają, co oni tu tańceją, co oni pokazywają. No bo na przykład, jak jest dzecny programa frantóweczków, to jest takiego dzecnego karna, w obrębie tej lamberści frantówci, no to ten dzecny program jest łapiarty, dzecny zyba, że tam chłodzy lisek kłele drodzi, albo coś tam, że wyłci i ławieczci, coś tam gniają, ale to było łapiarty, ta
łe to jak czedy z dzece sabawiły, nie? I to lepiej wezdzi, jak trzeba dać zecku tak typiczne, czy stać do zdrzeniały tuńc i kazać mu to robić, ale ja wiedzę, że zecku tego nie zrobi tak jak do zdrzeniały, no bo je zecka i jeśli mu takich rechłewych sposobnosców. Oni taci do zdrzeniały tuńce tyś tańcowe, na przykład kwewela, ale prawie kwewel, ju nie wiem czy wawita, ale kwewel to jest taci i potem nie wiem, i potem jakiś klaskani w ręce, taci łebrota, ale to dość prosto, taką choreografię i na końcu to nie wiem, to ta dzieło z tak machu szertucha, a ten kwewel, to znaczy ten chłop, czy knyp, czy kto tam tańcuje, no to tak jak zwali, że tam łodywy te taci kłewalści rechę. I to jest taki tuńc, który szlachuje też za taką zabawą i to jest bardzo pasowny dla dzieci. To jest taki tuńc, oby mógł to tańcować z hita. Bym sobie na płedły, czy ja był w szans to zatańcować, bo to jest taki tuńc, no, nie ma za bardzo takich wielkich akrobacjów. Akrobacje były w tych starszych grepach, nie? Bo tam łeglowe była grepa takie mało, te frantóweczki, była młodziznowa grepa i była taka starsza i ta starsza przede wszystkim śpiewała, ale na przemiar. Jak oni pokazywali taki tuńc łe król sawku i to tam nie stu jak wół, łe król sawku i to jest ostatniego, że białka, kiedy chłopu, że on ma nie stać jak kołek i on nie ma stać jak wół, będą zacząć tam pewnie tańcować. I to też było tak pokazane z takim aktorstwa, z taką łudbą na to. I potem też były takie występy tych całych, tych trzecich grepów i to też było tak dobrze zrobione. To było widać, że oni wiedzą, co oni tańcują, że oni to mieli przemyślone i też no, muszę zwrócić uwagę na bardzo dobry taki, nie wiem jak to rzec, taki chłopści pierwiastk w całych tych występach, bo co mało w tych karnach piesni i tuńca to tak było, że jak ci chłopi są, czy tam knepi, to oni są tak pewnie przegałuszoni przez te białci i to tak weź, że jakby no w sumie nie wiedzieć, dlaczego oni tam są, jakby tak na młec tam bele, a tu ten chłopści pierwiastek był bardzo dobrze podsztrychniony, bardzo dobrze podczorchnięty. Ten Wasta Andrzej z tym kłewłejściem kłobuka, no sama klasa, no mnie się bardzo widzało. Ale to jeżeli chodzi o te karna piesnie i tuńca, jak gidą je folklor lubię, ale lubię też strzec na to, jak on może być rozmaito zaprezentowany. To innego z folkloru, no to na przykład Joanna Gostkowskich, która tam pokazała trzeciego dnia, tego samego dnia co Frantówka, z tym, no byle ti dresze, jo, tych drechów tych się wyrtło słychać, ale mnie bardziej ciekawiło to, co je tyś wrzucił na karnyl, to znaczy te warkłewnie śpiewy. Jo, i te warkłewnie śpiewy to one są takie apartne, no bo to są jakieś tam storyka szepści śpiewy, jo, ale one są śpiewane takim chórem, nie za bardzo wielny ten chór je, wybaczcie, techniczny zwykle, i to co, teraz siada na tacie łewce w Gdyńsku i tyłu nie mam łapiarcy, łapierą tam łabilka moja torba i jak ta torba samie zwróci, to wtedy tam łabilka tyś leci, tak to jest bardzo ryzykowne nagrywanie, jo. Ale jeżeli chodzi o te warkłewnie tradycjowe śpiewy, no to prawie to są ci tradycjowe śpiewy, ale to było śpiewane a cappella przez taki niebarowielny chór, a ja lubię jak chór jest niebarowielny, bo wtedy wszystko jest dobrze ciec, każde słowo jest dobrze ciec i to był taki poekysk dobry kaszebizny, a cappella małowielny chór, no i poprawdzy to byle tam ledzy, co czasem nie śpiewają zawodowo, nie śpiewają warkłewy, oni nie są doświadczeni występowaniem na binia, to bardzo dobrze weszło. Chłec wedle mnie łoni było kunst lepiej, ale to tam rozmaito było. Mięsa widzało i wczoraj, bo to wczoraj było, kiedy to nagrywam. Jo. No i to mnie bardzo zainteresowało. To też taki folklor, ale takim wydaniem, co je rzedzi cieti. To było takie wykonanie, które achnało ten język, prawie dlatego, że dobrze było ciec wszystkie słowa. Łecie widno damuere. Szkoda pewna, że nie w fullnym składzie i dlatego oni na przemiar nie mogli zaśpiewać rycerza Witosława, bo to je tam na dwa głosy. A oni teraz pewna na tym się wybijają, ale całego
tyś baro dobrze pokazany, techniczno i no, stanale na swojej rówiznie i dobrze się to obzierało i tyś byli zainteresowani, było to widzieć. Ale chyba to, co nowicy taciego zebrało zainteresowani, to występ Dawida Zwygłe, Kłetowicza i Aleksiego Czosci z Rebel Tomorrow. Słuchajcie, ten dredzi dzień to był taki, no chyba rzeknę, że był to pewna muźny. Tam było tyle takich karnów, oni pokazywali ciekawych rzeczy, ale równak tak było jedno karno za dredzim, tak postawiony, że to było dosyć monotonne i te wszystkie tyś odwoływały się do tego folkloru. To była jakaś tam kapele, nie? Ale to tyś w tych kaszepskich ruchnach. Dwie z tych kapelów były w kaszepskich ruchnach. No pierwszy to tam taki bardziej moderny wykonanie, ale tyś taki kaszepskie śpiewa. Ale Dawid Zwi z tym swoim rapowym programem z Kłetowicza to tyś takiej muzyki, nie wiem czy was znaje ta, ale może to sobie baczyć, swoją na YouTubie Karnel, chyba pozwa Brekłewnika to jest Kotowicz związane są z sytmy. Dokładnie, jak się nie mila. Jo. Nagrał filmik, to są może to baczyć i tam podlinkował. No i Alex Czostka z Rebel Tomorrow sertno bideja, web zaraz co to Rebel Tomorrow robi, ten kaszepści nu metal. No ale oni speli wspólno wykonali no to Cinda Dawida Zwygłe w tym jego wykonaniem, a potem o Kasubian dla takiego karna sportowego, Kasubian z Bolszewa. Słuchajcie, na Dawida Zwygłe to aż tak wiele ledzy się nie zatrzymywało. Nie? Tam niektórzy przeszli, tam był sedle z rumu, o ja czy sam kaszepści, nie, o kaszepści rap, to fajny brzemi, nie? Ale jak ty tam Kłetowicz i Czostka zaczęli reczeć, nie? Kłeni zaczęli te dzewi zwanci z siebie wydawać. Słuchajcie, to ledze z Mystic Festiwalu się zeszli. Ten młetur, co teraz przejechał, to on tak nie rozumie reczec, jak oni reczele. To nie jest mój typ muzyki, łeglowe, ale młec był ociec, nie? Młec był ociec, mnie się widzało, mimo że to nie jest typ mój muzyki kompletno i nie lubię taci westry i to taci westry w takim cweku, że dosłowno jakiś tam, nie wiem, udywanie z wanków zażynony swinie, bo mniej więcej tak to brzmiało, tych rekci, ale oni mają do tego jakiś taci daręk, że oni to lepiej robią. To było ciekawe. I nawet jeżeli ktoś nie może zgarać z tego folkloru, jeżeli ktoś nie może zgarać z tych karnów piesni i tuńca, co myślę, że jest pewna zamykający sad, wyrt, tego słychać, wyrt, łebzerać i szekać jakichś co lepszych karnów, jak na przykład Sarkojce i Frantówkach, które dobrze wykonały swoją robotę i dobre programy dały. To wyrt było na tym Kaszebie Festce bec. Ja był wszedł 3 dni i jeżeli na tak, kto nie był ten frajer.